E aloha mai kākou. E hoʻomau nō kākou ka heluhelu ʻana i kēia moʻolelo kūʻai aliʻi. A ma mua naʻe o ka hoʻomaka ʻana i kēia heluhelu ʻana, mamake wau e wehewehe i kekahi mea. Um, hoʻāʻo nō au e heluhelu wale nō i ka mahele o ka helu, mahe, uh, mahele o ka heluhelu ʻana, a ma hope, hoʻi nō a huli nā huaʻōlelo i maopopo ʻole iaʻu a he huaʻōlelo hou paha nā mea hoihoi o ka o ka mea i kākau ʻia. A i hiki nō ke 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 kahe wale nō ka ʻōlelo ʻana, ʻaʻole nō ʻokiʻoki ʻia nō a ma muli o ka wehewehe ʻana kahi mea, ka nānā hou ʻana kahi mea. Okay, so we try that. A inā he manaʻo kou, hōʻike mai nō iaʻu ma ke comments, ʻeā? Inā he, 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 he ʻano maikaʻi kēia, he ala maikaʻi nō o ka heluhelu ʻana. But yeah, hoʻomaka nō kākou. I ke kau ʻia ʻana o ke kino pūhuluhulu o Kalama ma luna o ka lālā ʻulu, Ua huli aʻela kahi ʻeoʻeo a kākou, a kamaʻilio maila i nā koa i ʻākoʻakoʻa mai ai, i ʻākoʻakoʻa mai ma laila. E nā koa kipi o Kalama, e holo aku, e holo aku ʻoukou i, a i ke aliʻi ʻai moku o nā Kona nei, a haʻi aku ʻoukou iā ia, ua pau ke kaua, ua lanakila ʻo ia, a e haʻi pū aku iā ia, ua make ʻo Kalama, ke kipi i kona aupuni. A inā he kānalua kona, a laila, e hele mai ʻo ia a me nā keiki āna e ʻike kino i ke i ka heana o Kalama, a na ʻoukou e kuhikuhi aku iā ia. Ke kauoha hou nei au iā ʻoukou, ʻaʻole ʻoukou e kiʻi malū mai a kanu i ke kino heana e kau nei. ʻO ka mea hoʻolohe ʻole o ʻoukou i kēia kauoha aʻu, ʻo kona hopena, e luku ʻia ana ʻo ia e aʻu, a me kāna mau mamo, a hiki i ka neoneo loa ʻana mai ka ʻāina aku nei. I ka lohe ʻana o nā koa i kēia mau ʻōlelo a ke koa lanakila, ua ʻuā maila lākou me nā leo hoʻōho o ke ʻano makaʻu, a kau pū ka weli iā lākou. ʻO kā lākou hana ia manawa, ʻo ke kulikuli, ʻo ke kukuli me ke kunoukunou ʻana o ko lākou mau poʻo i mua o ke keiki e kū nei me ka hoʻokalakupua i mua o lākou. ʻOiai kona mau maka e hulili ana me he uila, a ʻo kāna mau mea kaua e kākaʻa ana nō ma kona poholima me he hū lā na ka meliʻi ka niniu, a na kēia mau mea i hōʻoi aʻe i ke kau o ka weli i nā poʻe a pau e moemoe nei i lalo me ka hiki ʻole iā lākou ke nānā mai iā ia nei. I nā koa e moemoe nei, ua haʻalele koke akula ʻo Kūʻaiāliʻi i ia wahi me ka ʻike ʻole ʻia e ka poʻe ma laila, a hoʻi maila ʻo ia no ka ʻAwaloa, a hui ihola me nā hoʻokele waʻa e kali mai ana iā ia, e kali mai ana, e kali mai, oh, typo, e kali mai ana nō iā ia. ʻOiai ka ʻohu a me ka noe e hāliʻi ana i nā kona, ua hoʻolale akula kēia i nā hoe waʻa e hoʻi lākou ma mua o ka napoʻo ʻana o ka lā. Ua kau akula lākou ma luna o ka waʻa, a huli hoʻi maila no Puna. ʻAʻole i napoʻo aku ka lā, kau ana lākou nei no uka o ka ʻāina. A lele aʻela nō kēia mai loko aʻe o ka waʻa a hoʻi akula no kona mau hālau. A liʻuliʻu, hāʻule ihola ʻo ia pāʻina. A pau ka pāʻina ʻana, hāʻule nō ka heʻenalu o ke kulu a moe. Ma kēia wahi e waiho iki aʻe kākou no Kūʻaiāliʻi, a e huli aʻe hoʻi kāua e ka mea heluhelu, a nānā aku nō nā koa e holo. lā e haʻi iā Hōlualoa mā iā Hōlualoa mā no ka make ʻana o Kalama a me ka pau ʻana o ke kaua. Yeah, I think that's better if I just read it through like that. ʻOi aku nō ka maʻalahi paha ka maopopo ʻana a ʻike nō kākou i ka pōʻaiapili a ke context o ka moʻolelo. So, he mau mea hoihoi e kuhikuhi ai. Um, kēia, ʻaʻole maopopo iaʻu ke kino pūhuluhulu. Let's see. E, huluhulu. Manaʻo he manaʻo ʻē aʻe, but eh, ʻo ia wale nō ke ʻano o kona kino, he ʻano hairy nō hoʻi ʻo Kalama. A kau ʻia ma luna o ka lālā ʻulu, huli aʻela, blah blah blah, nā koa, ʻAi moku o Kona a haʻi aku. Pau ke kaua, ke ʻano nō ke ʻano hana, ʻeā ʻano um, rubbing it in, ʻeā? Pehea lā? Ua pau ka ke kaua, ua lanakila kahi ʻaoʻao o ka mea lanakila e kuhi nei, Hey, yeah, go tell your boss. Haʻi aku nō iā, iā ia, ua pau, hele mai nānā i ke kino o ka mea kipi. ʻAno uh, rubbing that one in, yeah. Hele mai ʻo ia ke kino kia he ana, he ʻano Kalama. He ana inā, just in case, inā maopopo ʻole iā ʻoukou, he ana he corpse, yeah. E. Ke kau hou, kauoha nei iā ʻoukou e mai, mai hele malū, kiʻi malū mai, kiʻi malū mai. A kanu i ke kino he ana. A the mea hoʻolohe ʻole o kona hopena e luku ʻia ana ʻo ia e aʻu. Kona, kāna mau mamo, a nani kēia ʻano, I mean, e minamina ma muli o ke ʻano o ka pōʻaiapili, ʻeā, e luku ʻia ana nā mamo, but nā keiki, ʻeā, I mean, nā ka pua, but nā mamo, a hiki ka neoneo loa ʻana mai, mai ka ʻāina aku, neoneo, ʻeā, neo, um, yeah, no more nothing, till nothing, huh? Uh, neoneo is just gonna be on read up. Um, but until there's nothing, ʻaʻohe mea i koe. ʻO hoihoi nō hoʻi kēlā ʻano um, ʻōlelo kauoha, a hoʻoweliweli hoʻi um, ma muli o ke ʻano o ka nā kiʻiʻoniʻoni o kēia mau lā me kēia nō ka ʻōlelo ʻana, ʻeā? Oh, you mess with me, I'm gonna kill you and your family and make sure there's nothing left of you on the ʻāina. Me kēlā nō kēia ʻōlelo ʻana. Hoihoi. Uh, manaʻo au uh, he mea o kēia mau lā, he ʻano kauoha o kēia mau lā kēlā, but ʻaʻole, aia nō ma ka wā kahiko. I ka lohe ʻana nā koa kēia mau ʻōlelo, a ʻuā maila lākou ke ʻano a kau pū ka weli iā lākou. Kēia he hoihoi nō i koʻu manaʻo because uh, yeah, kēlā fear, but kau ka weli. ʻAʻole nō ua weli ʻo ia. It's, it's a state of being, but it kau ma luna ou instead of um, ua lilo, like you just become kauoha, um, become weli. You don't become weli. Eh? Hoihoi kēlā. Weli, he ʻano. I don't know. I don't know how to compare it, but weli becomes placed on you. Kau ka weli, as opposed to being weli. So you're not actually weli, but you're being weli surrounds you or is on you. Manaʻo he mea hoihoi nō kēlā. Um, kā lākou hana, kulikuli, kūnou kūnou. So kūnou, me kēlā ke ʻano o ka read up. Kūnou kūnou. Oh, which is kūlou, yeah. Which is, yeah, me kēlā nō ka poʻo, me kēlā nō ka ʻōlelo ʻana, ʻaʻole hiki ke ʻike iā Kūʻaialii. Um, but just in case you're curious, kūnou kūnou. Oh, Kunou, kunou. But that's, I think that's what that is. Just to read up. Kunou, kunou. Um, e ko lākou poʻo. Kunou, so you bowing, placing your head down. E, kona mau maka e huila, e hulili ana me he uila, ʻeā, oh, hoihoi ke ana. Uh, just the, ke ʻano o ka intensity pā o ka manaʻo, manaʻo. A aia nō kāna mau mea kaua e kākaʻa ana ma kona lima. Um, you know, that's, that's hoihoi. ʻAʻole hiki ke I wish I could draw you a picture of the, the movie that's going on in my head while I read this. Um, let's see, aia anei kekahi mea ʻē aʻe i nā koa e momoe nei. Oh, yeah, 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 aia nō hoʻi. Haʻalele lākou, kau akula ma ka waʻa maneʻi. Um, on, maneʻi. Kēia ʻōlelo ʻana, a lele aʻela mai ka waʻa aku, o mai loko aʻe o ka waʻa, hoʻi i kona hālau, a liʻuliʻu, hāʻule ihola ʻo ia, pāʻina. Pau ka pāʻina ʻana, hāʻule nō ka heʻenalu. So this ʻano o ka ʻōlelo ʻana ʻo hāʻule, ʻokoʻa, I didn't realize hāʻule. I think this is right here, begin to do. Hāʻule ka hewa, uh, minamina because this is, you know, Bibleistic. But hāʻule lākou kōnane, be into play, so begin to. Ua hoʻohana i ka huaʻōlelo hāʻule me kēlā ma mua. Hoihoi ke ala i koʻu manaʻo, hāʻule, uh, ma hea ia? Hāʻule ihola ʻo ia, pāʻina. Pau ka pāʻina ʻana, hāʻule nō ka heʻenalu. Hāʻule nō, hāʻule nō ka heʻenalu. E, hoihoi, ʻōlelo hou nō kēlā noʻu. He aha ka mea āu e hāʻule nei? Hmm. Yeah. I don't even know if that's right. But yeah. Okay, ʻo ia wale nō no kēia lā. Mahalo no ka hoʻolohe ʻana mai. Inā mamake ʻoukou, kēia nō ka heluhelu ʻana, heluhelu holokoʻa ʻana, o ka mahele holokoʻa, a ʻo laila hoʻi nō ka manaʻo. Mm. Hōʻike mai nō paha iaʻu ma, ma ke comments, ʻeā, ka waiho manaʻo. Okay, aloha nō.